Saluton mia caro amico, kiel fartas? Nun mi estas en la mia urbo Aceho. La waterbumo estas multaj popoloj venu ĉi tie por la nudis, mia caro amico. Hodiaŭ mi estas tre feliĉa, multaj viroj kaj virinoj tre feliĉa, ĉar iliaj povas nudis kun iliaj familino, mia caro amico. La granda urbo en mia urbo Aceho, Banda Aceho, estas tre belulo lando, mia caro amico. Kaj le tre belulo arbo. Mi pensas tre belulo panorama, mia caro amico. Ĉu vi konas la arbaro, mia caro amico? La nuvoloj kaj la viroj kaj la knaboj, knabinoj kaj multaj popoloj venu ĉi tie por vidi kaj naĝis kaj la necesario, mia caro amico, sed ĉu vi konas, ĉu vi komprenas? En mia urbo nun tre bela urbo, Banda Aceho, estas tre turismo, multa turismo en la eksterlando. Venu ĉi tie, mia caro amico, venu ĉi tie kaj iliaj dona al nin la multa helpo da monon kaj la domoj kaj la lernejoj kaj la muzeoj kaj la muzikoj, mia urbo, mia amico. Sai mi tre ŝatas bongusta, mi volas inviti vin venu a mia lando ĉi tie. Do vi havas multa da monon, bonvolu venu a mia urbo Banda Aceho. Ĉefe urbo Aceho, mia caro amico, estas tre belulo kaj tre granda urbo kaj tre panorama kaj la belulo ankaŭ, mia caro amico. Mi estas tradukisto, ne traduskino, ĉar mi tre feliĉas iliaj multaj da popolo en la eksterlando volas venu ĉi tie. Mi volas kandigi, mia caro amico, la filmon, mia caro amico. Vidi la multaj viroj kaj virinoj kaj multaj viroj kaj virinoj kaj naskiĝis, mia caro amico. Mi tre bongusta ĉi tie. Mi volas naĝi, sed mi ne povas nagas, mia caro amico, sed mi volas lerni ĝin, mia caro amico. Mi estas malintelligenta, mia amico, kar por vidi, mia caro amico. Dankon por vidi mia filmon, mia caro amico. Mi tre bongusta orali la multa da lingvoj la mondo. Mi tre ŝatas lerni kun vi, mia caro amico.